Martin Paasoja, ja tänase mängu ajal olid sa hoopis teises rollis, kui seni oled olnud, et olid kommentaatori poldis. Kuidas nägid seda mängu läbi kommentaatori silmade? Selles mõttes, et oli hea vaadata, et noh, muidugi mängida on parem, aga et väga vaadata statistikat ja selles mõttes, et nagu arutada ka mängu üle ja kohe laivis, et selles mõttes, et... Janar Soo arvas, et nad jäid täna kuidagi aeglaseks, et Moskva nagu kiirusega mängis üle, Moskva meeskond. Jah, et sellised nagu lihtsad korve võibolla kiirrünnakutest jäi nagu tõesti väheseks, et sellised lihtsad korve ja et oleks võinud nagu kiirem tõesti mäng olla. Väga palju siit huvitab see küsimus ikkagi ka, et kuidas sul nagu jalg paraneb? Ma arvan, et plaanipäraselt, et nii kuidas olen seal, kus ma olema pean, ma arvan. Et saad vaikses saadis ka liigutud juba? Jah, et vaikselt viskeid saan teha, et mitte midagi liikumise pealt. Aitäh, Martin, ja loodame sind tagasi platsil varsti. Aitäh!